Bonsoir à vous tous. Voici les titres du journal. L'inspection des enseignements préscolaires et primaires du Vieux Centre prime les meilleurs élèves du CPD 2016, les enseignants et les directeurs d'école et du GIO. La communauté internationale célèbre la semaine de l'allaitement. Le canton de Davier Sommet a accueilli le flambeau de la fête Haïzan hier. Radio Horizon à Thiviers sur 101.1. Encore une fois, bonsoir. Voici le développement du journal. L'agence de développement allemand exécute le système duel dans la préfecture du Zior. Depuis le 26 juillet dernier, la GZ renforce les capacités des patronnes et patrons tailleurs sur les nouvelles méthodes de couture. La formation s'est déroulée dans les locaux des affaires sociales de Thiviers. Clové Kossi Cléophas, formateur en coupe couture. Dans les autres pays, il y a le système dual. Au Togo, le système dual, ça vient de commencer mais ce n'est pas encore partagé au niveau des autres artisans comme des couturiers. Donc nous avons fait la formation sur le renforcement de capacités, sur les calculs, parce qu'il y a certaines parties de la morphologie que l'on peut mesurer et calculer beaucoup de choses. Et à base de ça, on peut trouver de bons résultats. Après la formation, arrivé un moment, nous avons fait une évaluation partielle et thématique et tout le monde a révélé son problème. Et à partir de ça, nous avons corrigé. Eux aussi, à leur niveau, ils ont vu que non, que c'est vrai, que ce qu'eux ils faisaient avant n'était pas ça. Le système duel associe la théorie à la pratique. Durant 7 jours de formation, les participants ont confectionné de nouveaux vêtements qui répondent aux exigences de la couture moderne. Sur la pratique, ils ont vu la réalité. Et chacun a cousu une tenue et ils ont porté. Et ils ont vu que c'est vrai. Et le travail même est qu'il y a des femmes au niveau de leur bustier. Vous voyez qu'elles ont des seins. Et le travail que nous avons fait, même si la personne n'a pas porté de soutien-gorge, elle peut porter l'habit sans soutien, courir comme elle veut, mais les seins ne vont pas sortir. C'est toujours dans l'habit. Ils ont un de plus et dans leur atelier, il y aura un changement. Clové Kossi Cléophas, formateur en coupe couture. Écoutons les impressions de quelques participants à la fin de la formation. Auparavant, on pliait les pagnes 4 fois seulement et puis on met les choses comme ça et puis on fait les habits. Mais maintenant, les choses ont changé. On a appris comment faire les calculs, comment prendre les mesures et comment faire les habits. Le système là, ça m'a beaucoup intéressé. Je compte aussi inviter nos confrères qui ne sont pas dans cette formation de venir, ça va leur intéresser. À propos de mon atelier, vraiment, j'avais vu que j'étais au top, mais par cette formation, j'ai su qu'il y a un plus dans ma vie. Et dès que je serai dans mon atelier, je vais mettre en pratique. Et vraiment, j'invite aussi mes clientes qu'il y a un plus dans ma vie, de venir essayer la nouvelle coupe qu'on vient d'apprendre. La voix du Zio. La rencontre marquant officiellement la fin de l'année académique 2015-2016 pour les enseignants du préscolaire et du primaire du Zio Centre a eu lieu ce matin dans l'enceinte de l'EPP centrale. Au cours de cette rencontre qui a réuni les directeurs d'établissement et les responsables de l'inspection Zio Centre, les résultats obtenus au niveau des différentes écoles ont été donnés. Madame Gbegbe Julie, chef d'inspection des enseignements préscolaires et primaires Zio Centre. Les résultats que nous avons obtenus cette année sont à la hauteur des efforts fournis par nous-mêmes d'abord, les enseignants, les directeurs d'école et surtout les élèves. Donc nous les apprécions à leur justice. Cette année, nous avons remarqué que au niveau des écoles publiques, il y a eu une augmentation des performances, des résultats au CPD. Mais ce qui nous a un peu traîné à la baisse, c'est au niveau des écoles catholiques. Mais je crois qu'avec un peu d'effort, eux aussi vont remonter la pente pour que dans l'ensemble, nous puissions avoir un résultat plus élevé que ce que nous avons connu cette année. La rencontre a été aussi l'occasion de primer les 12 élèves les plus méritants au CPD avec différents lots. Les 3 premiers sont repartis avec chacun un vélo, un sac d'écoliers et des fournitures scolaires. Nous les écoutons par ordre de mérite. Je m'appelle Nkonu Yao Régis Leroy Févor. Je suis très ravie de recevoir ce vélo. J'ai appris et j'ai prié aussi. Je promets de travailler encore mieux. Je m'appelle Nyunkabiti Sharon. On m'a donné un vélo, un sac et des fournitures. Oui, je suis très content. L'inspection Zio Centre m'a donné ce cadeau parce que j'ai très bien travaillé. L'année prochaine, je promets de mieux faire encore pour bien travailler et pour avoir beaucoup plus de points que ce que j'ai eu. Je m'appelle Agbavon Abra Eugénie. Un vélo et un sac d'écolier avec des fournitures. C'est l'inspection Zion qui m'a donné ce vélo pour mes efforts et mon travail. L'année prochaine, je promets de travailler plus mieux pour avoir plus de félicitations et de cadeaux. Madame Chalma Gloria Adjoa est la directrice de l'EPP Weme Groupe E. Pour la seconde fois, le premier élève au CPD de Zio Centre et de la région maritime vient de son établissement. Je suis très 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 contente parce que c'est au bout de l'effort que nous avons eu cette réussite. Ça n'a pas été facile, nous nous sommes battus et Dieu nous a bénis. On a eu le fruit de notre effort. À vrai dire, je luttais fort pour avoir cette place. Il y a des petites corrections que je dois m'atteler à corriger pour la prochaine fois, si Dieu le permet, décrocher encore la première place. Madame Chalma Gloria Adjoa, directrice de l'EPP PME Groupe E. Pour cette année, l'inspection Centre a aussi récompensé les enseignants et les directeurs d'école qui ont fait une bonne prestation. La remise de prix, nous l'avions instituée depuis 2 ans. Donc nous en sommes à la troisième édition cette année. Mais les 2 dernières années, nous avions eu à primer seulement les élèves, les meilleurs élèves au CPD. Et si nous avons pensé aux enseignants et aux écoles cette année, c'est pour les motiver au travail. Les bons résultats s'obtiennent avec de bons enseignants qui forment de bons élèves. Donc si nous récompensons les bons élèves, il est de bon ton que nous récompensions également les bons enseignants et les bons directeurs. Bon, c'est ce qui nous a amené à penser à nos enseignants et aux directeurs des écoles pour leur dire que nous avons apprécié le travail qu'ils ont abattu au cours de l'année scolaire. Madame Bébé Julie, chef d'inspection des enseignements préscolaires et primaires Zio Centre. La voix du Zio. Cette semaine, nous célébrons la semaine mondiale de l'allaitement. Cette année, à l'occasion de cette célébration, l'UNICEF veut vaincre le tabou de l'allaitement dans les lieux publics et encourage les mamans à poster les clichés d'elles en train de nourrir leur bébé. Mais surtout, l'UNICEF déplore le nombre important d'enfants qui ne reçoivent pas le lait maternel dans la première heure qui suit leur naissance et sont alors privés d'anticorps essentiels qui préviennent de nombreuses infections. Un autre argument avancé par l'organisation internationale est celui de l'allaitement comme un atout pour un monde plus durable et égalitaire puisqu'il n'occasionne aucun déchet ni coût. Dans cette édition, nous faisons le lien entre l'allaitement et le sucre avec professeur Patrick Tounian, pédiatre, chef du service de nutrition de l'hôpital Trousseau à Paris, France. L'allaitement est indiscutablement le meilleur aliment pour l'enfant, mais c'est très important que la maman choisisse d'allaiter. Une maman qui, pour des raisons qui la concernent, ne veut pas allaiter, c'est son droit. Bien sûr que les laits infantiles ne sont pas aussi bons que son lait, mais ils sont quand même suffisamment corrects. Ensuite, il y a beaucoup d'inquiétudes autour du sucre. Là, il faut dédiaboliser le sucre. Le sucre, lorsqu'il faut donner un fruit un peu acide à l'enfant ou un fromage blanc qui n'a pas beaucoup de goût, il ne faut pas avoir peur d'ajouter du sucre. Le sucre n'a jamais fait de mal à personne tant qu'il n'est pas consommé en excès. Et en excès, ça voudrait dire 3-4 cuillères de sucre dans chaque aliment. Donc, il ne faut pas avoir peur du sucre, ni avoir peur du sel. Ce sont des rehausseurs de goût. Et un enfant, même très tôt dans sa vie, a le droit de prendre du plaisir en mangeant. Et on le sait tous, on prend plus de plaisir quand c'est un petit peu sucré, un petit peu salé. Professeur Patrick Tounian, pédiatre, chef du service de nutrition de l'hôpital Trousseau à Paris, France. La voix du Zio. Le flambeau haïsan depuis quelques jours annonce le démarrage des activités de la célébration de la fête traditionnelle haïsan. Ce flambeau fait le tour des cantons qui forment la préfecture du Zion. Hier, c'est le canton de Davier qui a été à l'honneur. Akama Dodi Espoir, rapporteur du comité haïsan, nous fait le point sur l'itinéraire du flambeau. Je suis content parce que le projet qui a été initié par le comité haïsan sur le périple du flambeau haïsan est en train de suivre son bon chemin. Je suis très content par rapport à ce trajet du flambeau haïsan. Ça a commencé depuis le lancement officiel par Agbatopé. Après, c'est le canton de Daravé et le canton de Pomé, à Bobo, Djagblé. Et c'est Djagblé qui a apporté ce flambeau à Davier. Et je vois que le canton de Davier a accepté, a accueilli ce flambeau. Et nous avons parlé aussi du développement de ce canton. Vous savez que nous voulons passer par Haïsan pour le développement du Zion. Donc, ce que nous sommes en train d'initier aujourd'hui fera en sorte que, à partir de la célébration de la fête d'Haïsan, nous puissions penser, réfléchir sur le développement des différents cantons qui composent la préfecture du Zion. Donc, c'est ce que nous sommes en train de faire par rapport à ce trajet. Donc, ce serait le tour de Mission Tombé après Covid jusqu'à terminer le 12 août au niveau de Tsévié. Après plusieurs tentatives avortées d'impliquer tous les cantons de Zio à la fête, le nouveau comité d'organisation de la fête d'Haïsan a enfin trouvé une idée, celle du flambeau. Par rapport à notre diagnostic que nous avons fait dans tous les cantons de la préfecture du Zio, la population des cantons du Zio ont souhaité qu'ils doivent participer, assister à la célébration de la fête Haïsan. Les gens se sentent exclus de la célébration de la fête et qu'ils ont souhaité que dorénavant que la fête soit pour toute la préfecture du Zion, qu'on inclut tout le monde dans cette fête. C'est ce qui a fait que nous avons, c'est ce qui a fait cette initiative. Donc nous sommes arrivés à inclure au moins les chefs, au moins les Doumégas, au moins les personnes d'opinion dans cette célébration. Et je vois qu'à partir de ces personnes d'opinion, à partir des chefs, nous allons inclure presque toute la population des différents cantons dans la célébration de la fête Haïsan. Aujourd'hui, Haïsan est une célébration des gens de Tsévié. C'est pour tous les cantons de la préfecture du Zion. Donc tout le monde n'a qu'à se sentir concerné de cette célébration. Nous allons essayer de corriger certaines choses dans l'avenir. Akama Dodi Espoir, rapporteur du comité Haïsan. Notons que c'est devant le tribunal coutumier du canton de Davier, assommé, que Togui Aziagno Kodjo Emile, le régent de la localité, a allumé le flambeau haïsan à Davier. Fin de cette édition. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Denis Gossou, réalisation Gaëtan Amouzou, le rappel des titres. L'inspection des enseignements préscolaires et primaires de Zio-Centre prime les meilleurs élèves du CPD 2016, les enseignants et les directeurs d'école du Zio. La communauté internationale célèbre la semaine de l'allaitement. Le canton de Davier assommé a accueilli le flambeau de la fête haïsan hier. Pour avoir le véritable repos, il faut être en paix avec Dieu, avec les autres et avec soi-même. Pierre-Claude Victor Boist. Bonsoir chez vous. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola vevewo mixɔ míaƒe egbedonamewo kazɔ yi agade be míatsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi. Gaëtan Muzu ele mɔɖaŋudɔwɔƒea nɔvinye Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe anɔ mia ŋu míase nyatakaka. Woxɔ ayizã kakatia etsɔ va yi le Davie egbea mission tɔve axɔe. Ziɔ nutome sɛnktato habɔbɔ ade tutuɖo tɔxɛ aɖe tome na telaƒenɔwo kple aƒetɔwo le Tsévié. Nu kae nye kɔlialiadɔ eye aleke wòléa amee dɔyɔla ɖe nu me? Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Ayizã kakatsia le eƒe tsaɖiɖia dzi tso gbatoƒe le ƒe ɣleti adrea ƒe ŋkeke 24 to Dalave, Kpome, Abɔbɔ, Dzagble eye etsɔ ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke 2 va yia. Davietɔwo xɔe do vivi ɖe eŋu. Tɔgbi Azianyɔ Kɔdzo Emile, Davie zikpuia dzikpɔla, ɖe eƒe seselelãme kple Davie dukɔa ƒe kuxiwo ɖe go eye wòwɔ yɔyɔ na dukɔa. Eye wokɔe vɛ ne mía, míxɔe kple dzidzɔ, edzɔ dzi ne mí. Tɔgbuiwo ŋutɔ tsã woaƒo de dzi ne mí, nuɖekpekpe anɔ ɖoɖom ne mí le ƒe ya me. Kuxia esugbɔ le mía si le Davie. Gbã gɔnta mele mía si o, etsi le mía lé gasiagame. Woawɔ do da ne wo me ve ɖe ne mí. Asi, míele asi. Míaƒe sukuxɔa ɖewo gblẽ, woadzra ɖo ne mí. Enya ɖe le asinye ya, míwo kpata mía awɔ se ne woyɔ mía, míatɔ ye dim mele tso Davie dukɔ katã gbɔ lo. Esia nyi tɔgbui Emile Kɔdzo Azianyɔ, Davie zikpuia dzikpɔla ƒe enumeɖeɖewo. Fiɔ nutome sentato habɔbɔa de dual tutuɖo aɖe tome na telaƒenɔ kple aƒetɔwo le Tivie. Tutuɖo sia ƒe taɖodzinu enye kpekpe ɖe dɔƒenɔ kple dɔƒetɔ siawo ŋu be woade dɔwɔɖoɖo yeyewo ƒe dɔwɔwɔwo me hena ŋgɔgbedede kpɔkpɔ le woƒe dɔwɔƒe vovovowo le awutɔ nyawo me. Aƒetɔ Klove Kɔsi Cleophas, tutuɖonala, ɖe numeku ɖe taɖodzinuawo ŋu. Taɖodzi ke le dzia nye be système dual le du gbogbo ɖewo me. Míabe Togoa míkpɔ be ƒe ɖetɔa me ko système dual atɔ dzi. Vɔa ŋkpɔ kaka ɖe Tsevie dua me. Ka syndicatɔwo be mava awɔ formation na yewo tso le système dual la nɔ ɖo. Braɖa nyitsɔ mi tɔ dzi. Menye be ɖe womenya nutɔtɔ, wonya nutɔtɔ pɛ. Vɔ gakea technique de montage ɖewo le eye meva fiɔ kple calcul ɖewo le ko woawɔ atsɔ kpe ame me dzidzewo. Mi tɔ nu eye mi tɔ nua kaka tɔ vɔ kɔa eye woa ŋutɔ gbe do awu akpɔ kɔ va kpɔ be nɔ egba kpɔtɔ nu sugbɔ ne yewoa kpla. Woa ŋutɔ gblɔ be le yi ye yewo wɔ dɔa ɖoa yewo kpɔ be yewo gba tsi le susu me ne yewo be dɔwɔƒea yewo be dɔ agba trɔ ye woagba nyo. Aƒetɔ Klove ewɔ yɔyɔ na etela kpɔtɔeawo siwo mekpɔ gome le tutuɖoa me ɖe tutuɖoa ƒe vevie nyenye ŋu. Tela yiwo mekpɔ gome le ne leke be tutuɖo me oa, mele asi nyewo be no va ne míawɔe na ame sia amea ne wòaxɔ nunana ne wòava wɔ eme dɔ ne tɔtrɔ ne wòava eme edɔa me loo. Esia nye Aƒetɔ Klove Kɔsi Cleophas tutuɖonala ƒe numeɖeɖe. Aƒetɔ Ativɔ Kɔdzo, Sentato ƒe etatɔ le Tivia, eɖe numeku ɖe tutuɖoa ƒe vevie nyenye ŋu. Tutuɖoa eɖo avantage sugbɔe. Ɖo be système dual yi ne le ŋgɔ ne mi vivia, ehiã be mi tsã míawo ŋutɔ míanɔ mía ɖokuiwo tum ɖo hafi míatsɔ nɔ ɖeviwo tsã me dem koa. Meka ɖe edzi be avantage gã aɖe la va nɔ nutɔtɔ me le Tsevie ye amewo magba dzo ɖe Tsevie be yeayi tɔm le Lome kokoko. Medi be magblɔ na wo be womekplana nu vɔna o. Abe yi sukulu vɔ koa, yiyi vɔ sukulu ŋutɔ tsã ne woyia, wogbanɔ yi kekekeke enunya dzidoe. Ta eya mele yɔyɔ wɔm na wo be ame sia ame ne mɔ yi nu mi to kaƒe wowɔe ne wogogo mi koa, wotsã woakpɔ gome le eme loo. Esia nye Aƒetɔ Ativɔ Kɔdzo, Sentato ƒe etatɔ le Tsevie ƒe enumeɖeɖewo. Gomekpɔla aɖewo ɖe woƒe seselelãme ɖe go. Tutuɖo ya mi va wɔa, mekpɔe bena nyo ye wòhiã ne mía ame sia ame bena míatsɔ nu ɖe kpe míame dɔwɔwɔa ne míayi ŋgɔ ne woakpɔ mí edɔwɔla vavã. Ne metrɔ yi dɔwɔƒe nye fifia, mekpɔ bena tɔtrɔ la va dɔwɔnya me blibo. Tutuɖo ke mi wɔ keke le kpakpa fia, mekpɔ be tutuɖoa nyo ŋutɔ. Mi nɔna dɔa wɔ tsã, mi nɔna wɔ koe eye le tutuɖo ya me fifia mekpɔ be enu geɖewo kpɔtɔ ne mi, mi gba ɖo la wɔ. Ke mi va tutuɖo ya ye mi va kpɔ nu mo. Ke mekpɔ be ne metrɔ yi dɔwɔƒe nye fia, medza trɔ asu ɖe nu sugbɔ ŋuti eye dɔwɔƒe nye la trɔ. Esia nye gomekpɔlawo ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go. Tsɔtsi alo sɔleme nye Kristotɔwo ƒe eƒuƒoƒe, afi si woxɔa gbɔgbɔme kple ŋutilãme ƒe tutuɖo kple hehe le. Egbea woa, sɔlemewo va le agbɔ sɔm ale gbegbe si wɔe be ame sia ame wɔ eƒe tiatia le eƒe dzodzro nu. Dɔdeasi kae le sɔlemewo si le du ƒe ŋgɔgbedede me? Pastor Degbe Kɔmla. Ahave kple Kodzo Assemblée de Dieu hameawo dzi kpɔla ɖe nu me. Tsɔtsi me dɔdeasi le dukɔ yi me wole be dukɔ nakpɔ ŋgɔgbededea, mi fiana nu hameviwo ku ɖe ale yi woate ŋu alɔ woawo ŋutɔ ƒe dɔwɔwɔ gbã. Mi gatrɔ kpena ɖe wo ŋuti be du yi me wolea, woa alɔ adzrana edua me ɖo eye dua ƒe teƒe yiwo míate ŋu gblɔ be sukulu me alo kɔdzi alo asiwo me kple susu be ne teƒeawo nate nɔ kɔkɔe eye míga wɔna dɔ bubuwo kple susu be míate ŋu aɖo nu yiwo la nye lãnyiƒe loo nye sukulu la te ŋu akpe ɖe dua ŋuti ne dua nu ate ŋu akpɔ ŋgɔgbededea ne nɔ mía si le míame du vovovowo me míele eya la kpe ɖe edua ŋuti ye ame yiwo dome mí le la woanya be kristotɔwo wole vevi ɖe wohiã na yewo le edua menye tsɔtsi ɖeɖe ko míade wo la kpɔ ne mí miasi ne míame hameviwo be míayi míame kɔdzi kple ame to gbea míava yi ŋlɔe míadzrae ɖo míadzra edua me ɖoa dzidzɔ na wo ŋutɔ wose gɔme be enye mɔnu nyui ɖe yi ke la ʋu agbo ne ame yiwo mekpɔ le yewo dome be woate ŋu ge ɖe yewo dome faa. Esia nye Pastor Degbe Kɔmla, Ahave kple Kodzo Assemblée de Dieu hameawo dzikpɔla ƒe enumeɖeɖewo. Ke dumevi aɖewo ɖe woƒe nukpɔsusu ku ɖe tsɔtsi alo sɔleme ƒe agbɔsɔsɔ le dukɔa me le tutuɖo, ŋkɔgbedede kple agbenɔnɔ nyawo me. Le menye kpɔkpɔ nua, mi le dzi bena ame sia ame netrɔ me tsɔtsi va sugbɔ nua ɖewo lia nyateƒetoto le wa me. Mekotri lia wole dzi ga ye nyateƒetoto me le wa me. Míatɔ ɖewoa womate mɔ dze ŋuti wole fi ma wole va le tsɔtsrɔ̃ me. Ele trɔ nu sugbɔ. Ele trɔ nu. Ne mele trɔ nu oa, nyemate ŋu gblɔ fifia bena emenyo ele trɔ nu. Ele trɔ agbenɔnɔwo eye wòle trɔ enu yi ke Mawu dzi be míanye na yea, ele trɔe. Ye ŋutɔ be gaƒoƒo le dza va nɔ anyi, tsɔtsiwo le dza va nɔ anyi gbãgbãgbãgbã gake bia ɖokuiwò bena aƒetɔ fi ka ye mado go le. Afi yi ke wòfia wò koa, ge ɖe fi ma godzi. Meka ɖe edzi be le akpɔ tɔtrɔ kpata. Ele trɔ nu le amewo me agbe me. Kɔa mía nɔviwo mekpɔ wɔ nui na woa, meka le gbɔgblɔm na wo be woaxɔ ava ke efia be enu le dzɔ nyateƒe. Enu tɔtrɔ kpata le va amewo ƒe agbe me nyateƒe. Tsɔtsi sugbɔa mele trɔm ɖe ko plutôt eŋu kpa ɖe s'aggrave le dzi. Puisque wotsɔ tsɔtsia tsɔ masque yi tse ayi tsɔtsi yi ko wole gblɔ. Vɔ ne ŋgɔ va aƒea mea, nubu ko va wɔna. Ena amewo kpa le gli le dzi tsɔ wu. Vaut mieux wodzo bɔ asi kpɔ tsɔtsia da ɖe. Wodzo subɔ abosam ya abosam ya subɔ. Tsɔtsiwo megbɔ susua tsã mía tɔgbuiwo lia wowɔna nuteƒe yi ke be míenɔ agbe nyui ɖe. Vɔ fifia tsɔtsiwo va fia amebletɔwo li, nyateƒetotɔwo li. Vɔa mí megbava nya ka tutu nye nutɔtɔ ta eva na be ɖeko mí li koe. Mí tsã mí le Mawua yɔ ko be nege kpe ɖe mía ŋuti koa. Esia nye dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe ego. Amegbetɔ ƒe dzadzraɖo vevietɔ nyɔnuwoa enye nu si ɖea woƒe nyenye kple dzedze ɖe go fiana nyuie le amewo dome eye wòdea dzesi wo abe srɔ̃tɔ alo ɖetugbi ene. Gake egbea ame sia ame le dzadzram ɖo ale si ko dzroe, dzesi mademade eɖokui le srɔ̃tɔnyenye alo ɖetugbinyenye dome. Ɖe wònyo be nyɔnu adzra ɖo ale si ko dzroea? Aƒenɔ Adedze Doglamasa, nufiala xɔ gbɔɖeme le Tivie eɖe nu me gblɔ be. Nu sia nua ezɔna kple gaƒoƒo yi me ye wole wɔm ɖo. Nyɔnu be dzadzraɖo ne míakpɔ míanɔ be gamea. Nyɔnu yi le atsuƒea metana avɔ ɖeka o. Avɔ ve ne le aƒeme tsã ela ta avɔ ve. Míatɔ nyɔnu ɖewoa woɖena akɔta gbɔlo dana ɖe aƒeme yi ke meɖena fu na wo. Vɔ wobe aƒeme ye wole vɔa ne dodogbea wodona awu wotana avɔ. Nyɔnu kaƒe ba va ɖo ame domea eɖo la ta avɔ ame ve ye avɔ gbãtɔa míblana dzi kple nu. asi bla ka ye mitsɔ yina ame dome. Eva ɖo ga ɖe mea ne nyɔnu ɖewo la yi ame dome si be mía nɔvi nyɔnu yiwo nya wo ma vi ɖea wotana avɔ ɖeka vɔ ɖeka kpɔtɔeawo danɛ ɖe abɔ ne mate ɖe dzi oa. Vɔa ta ɖeka ke ɖe ayi ame domea nyɔnu srɔ̃tɔ mewɔnɛ o. Ke ne glo ne le tea la tsɔ velia bla ta ko la kpɔ. Ame ɖewo tanɛa wotsɔna velia blana ta vɔ wotsɔna kete dana ɖe gɔmetoa dzi. Enye nyɔnu atsuƒenɔla be dzadzraɖo. Le gbe be ŋkekea mea mi va le kpɔkpɔm be enuɔ le tɔtrɔ viɖe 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 eyi ke be le aƒemea mi kpɔna be nyɔnu va dona pantalon egba le aƒeme edziedzia ne nyɔnu srɔ̃tɔ la do pantalon la doa woku srɔ̃a ye do vɔa ne nyɔnu srɔ̃tɔ ko ye ɖeka ko ado pantalon adoa le nyanunye kpɔkpɔ nua medzedzi na nye yɔ ye pantalon tsã tɔtoa le hamehame yi ke be nyɔnu srɔ̃tɔ be pantalon dodoa ela nye pantalon yi la vo le ŋuti minya be nuɔ be game ya mi le ela vo ɖe ŋuti awua ɖo la didi agbe gbidzi na yi ke be ne bɔbɔa ye be godevi ma dze loo alo ye be dzonu la dze o. Esia nye aƒenɔ adedzedoglãmasa nufiala xɔ gbɔɖome le Tsievie ƒe enumeɖeɖe. Egbeawoa, sɔhɛwo ƒe enudodowo va trɔ ɖe bubu kura ɖe wònyo be nenɔ alea. Dumevi aɖewo ɖe woƒe nukpɔsusuwo ɖe go. Egbeme sɔhɛviwo me nudodoa woto vo na woanɔwo tɔ eye míatsã míawo ke ne dziwoa míatsã míanɔwo ke ne dzi mía woatsã mɔnu ko wodoa eto vo na míatɔ alo eye esɔ ku míatɔawo kpla mí ɖe woatɔ xoxoa dzi mía mi le doe ɖe dzi vɔ ɖevi ko wodze mi va le gbaa ɖeviwo me va le sɔ míatɔ ne ɖevi dzra ɖo le xɔme via to yebo ɖevi ya va nu ya ko do nya be nu kɔ nu wa kem doa nu ke wɔ be ma ya koe ma kɔ ƒe nya agbalẽ wo agbɔ kudo gbea ɖevia la dzo le gbɔ woadrɔ vɔ kaka ne ɖevi ke ne te se gbe nɔ wa ye la trɔ va megbe abo nu ke yi do nu ke yi do abo nu ke do ame nyɔ ebe nu ke wɔ ma wole dzi kaka ɖo hiã la va ɖe da ɖe vɔ ame ɖewoa ɖevia ɖewo dza ebe wo be nu ke yi do enyɔ ye kpe la tɔ yi nu ke yi dza wɔ be ne wɔn akɔ ƒe nu wɔn gbalẽ gbɔ ɖevia la dzo ku nua adzo ku nua vɔ ɖevi wa le ya ame la va kpɔ le mɔ dzi kpɔ nu ke ɖevi wɔn ado va le yi ɖa vɔ ele nenema egba le akpata me kɔ akpata me ye. Egbe be sɔhɛ be nudodo aɖe eŋku vẽ ne míawoa ta enua mele nenema le míaƒe Afrika o. Yevowo de va gbea mí be mí sɔsrɔ̃ ma menye be nenema ve nyi o. Mí Afrikatɔ mí lɔ mía Afrika be dekɔnu. Yevowo hã lɔ woabe dekɔnu. Ta enua va hem va fia be míaƒe viwoa fi ya wo ŋutɔ kplɔ eɖokui va ɖoɖo ma. Mí ma gblɔ hã be enyi nu la ɖe srɔ̃ anɔ asuƒo. Ewɔ ko be enua va zẽ kɔtɔe be gbevu va gbenɔnɔ ye va gbekozãwo va le le míaƒe Afrika anyigba dzi alo míaƒe Togo du ya me fifia. Gake mefia o. Enyɔnuvi ado awu kɔa agblẽ ta da ɖi. Ɖewo va dona nua ŋutɔ tsã le anɔ anɔ be fiɔ keke kpɔ. Enumɔ katã efia ko be menye be nyɔnua fia eɖokui be yeaɖe srɔ̃. Efia eɖokui ɖe gbevubonu vɔ menyo. Dzila aɖewo ɖo aɖaŋu na dzilawo kple dziɖuɖua ku ɖe ɖɔɖɔɖo didi le sɔhɛwo ƒe enudodowo me. Le nya nye gbɔnyea egbe vi menu ko viwo le do va le yiwa mía mi lɔna na míame viwo mi kudo tɔa mi me lɔna na wo be ɖevi atso ko ado nua kaka va le ata ma gɔme aɖe alime kɔ agbugbɔvi nuwo da ɖokui tɔ mía nya mía ame ɖewo gbɔa mía mi me lɔnɔ yi ke ame ɖewo zina kpekpe vɔ mía ame ɖewo mi me lɔna míame viwo onu ko ado ko va le yi ko ame nya be woe va le yiwa enyo ava nɔ yi ko ame akpɔ be nu ke va le wɔ va le yiwa ma mele mía ame ɖewo gbɔ vɔ ekpɔtɔ le ame ɖewo ya gbɔ vɔ mía ame ɖewo gbɔ mele o alo mía ame ɖewo ma kpata me ame sɔ kple míame viwo nene o ta edze be ame ko ne le kpɔ dua me nya gbɔa ne nɔ kpɔ nudodowo anɔ gblẽ na dukɔa be ne viwo la do le aƒe me ya dzro viwoa ŋuti ne wole ke ado ya ko adzro be nu ke do wa ɖe nyoa nu ke do wa ɖe nyoa esɔ kue ase yi du mea ye akpɔ ne menyo ko agblẽ ne be nu ke do wa nua menyo kaƒe na ase gbe ne gbe mi kui dzi ke aɖo hiã la va se tɔa ne mese gbe la se sɔ. Nu yi míagblɔ nyi be dziɖuɖua ne dze agbagba ne va wɔ ɖe sea dzi ale be ne numɔnu atɔ te le dua me ne míakpɔ edzidzeme ɖe nyɔnuwo ƒe akpa dzi ɖe srɔ̃ɖeɖe me. Esia nye dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe go. Dumeviwo ƒe lãmesẽmenɔnɔ kpea ɖe du ƒe ŋkɔgbedede ŋu eya ta wòhiã vevie be lãmesẽdɔwɔƒewo nawɔ ɖoɖo ɖe edɔ vovo siwo ate ŋu gblẽ nu le dumeviwo ŋu ale be ɖeviwo kple tsitsiawo siaa nanɔ sesĩe hena edzua tutu to mɔxexe na dɔwo abe kɔlialiadɔ ene. Nu kae nye kɔlialiadɔ eye aleke wòléa amee? Aƒetɔ Aklamanu Dodzi, abɔta si nyawo gbɔkpɔla le Polyclinique Tsievie ɖe nume ku ɖe ŋu gblɔ be. Edɔ ɖe me nya woxɔ le lãme gbɔ. Bɔbɔ ɖe. Eye ŋkɔwo be léna le agbetɔ me nyi míame susu. Edɔwo ehatɔ le. Eɖewo xɔnɛ so woyɔna be batterie. Eɖewoa virus nanɛ. Eɖewoa champignon nanɛ. Mais eke wuna ame souvent enyi eke batterie nana. Edɔwo woxɔnɛ le ame parce que ame ke méningite me dɔ le ŋutia ye gogo amewo gbɔa alo ame ke te ɖe ne ŋuti souvent alo ɖevi ke xɔ dɔ wa sɔ va sukulu ame sukuvi ate xɔ dɔ wa babɔ ɖe. Eye mi le pompoa míabe tan ko tona nu me na mía ye le kɔ ɖe ame bu ŋuti asi gbe dɔ le ate sɔe na ame fa. Eye egba va eme tsã ne mi le ku kpẽ etona ele lãmesẽ me la te xɔe fa. Enuwo kekeŋ mi la wɔ mi la wɔ le kɔkɔnyenye me enana be amewo ko le lãmesẽ me mate xɔ edɔléle o. Aƒetɔ Aklamanu ɖe nu me ku ɖe dzesi siwo dɔ sia ɖea ɖe go gblɔ be. Kpɔna be amewo ko xɔ edɔ wa woame zozo eyina dzi nɔ gbogbo ɖe mɛ egɔme zozo yi dzi nɔ kpɔ egɔme le dɔ ɖo la va la dzidzi kpɔ le kɔndzi ke enana eta kpɛnɛ na amewo kɔme be etouché na cerveau enana amewo wotruna souvent ame ɖe tsɔ kese wokpɔ donc soit edona ŋpo nɔ donc ayi wole dogo signe alo dzesiwo wa ele veve ɖe be ava kɔndzi ne woawɔ analyse kpɔ wodanɛ atike ko la te calmer vevesese kunuwo wa wozãna atike wɔn sɔ kpe ɖe na amewo ŋuti ele veve ɖe bena míame ko le lãmesẽ me míame ko míate kpɔ mɔ míasi abɔta míɖo la si abɔta parce que dɔn míate gbe nu ne gbɔ ne mísi abɔta alo mídi míame viwa dɔkitɔ wodona game na be míanɔ va ne míame viwa si abɔta game ko ɖo na mí nɔ respecter game wɔn mí respecter game wɔn nyuie ɖea ne si be kɔlialiatɔ ɖe ele miame kɔme alo le miame entourage ale ate na be viwo mate xɔ dɔ wɔn parce que ɖevi fɛnwo nyi amewo ko xɔna dɔ wɔn kabakaba ena edɔ wɔn wuna ɖeviwo kabakaba amewo ko me lãme ŋusẽ ɖe ko c'est à dire ko wole ɖikana ku alo diabète alo aha sugbɔ le ʋume nɔ sugbɔ aha kɔlialia me dɔ le wa etena ɖe wa dzi gbogbo ɖe. Heku ɖe ale si míawɔ axe mɔ na dɔ sia ƒe míalélea vevietɔ le ɖeviwo gbɔa, Aƒetɔ Aklamanu gblɔ be. Wodzi ɖevia zi ɖeka wosina bɔta tutu mɔta nɛ enyi yɔmekpe ye wɔ wòti ɖeka ku fã sɔ le yia wosina bɔta vegbɔn nɛ emu ata ata sesia ele veve ɖe esi mi va mia si ata ko mi si wa ela nye be ne si be kɔlialia me dɔléle kuia eva le environnement me eviwo donc ɖevia si ata tutu mɔtɔ kɔa ewɔna xɔa ku edɔléle amatɔn dɔ sesẽ kɔlialia kɔkɔlialia le me ewɔna kpekpekpe ewɔna xɔa ku dɔléle wɔn kekeŋ donc mi dza gbegba mi va te va si ata tutu mɔtɔ mi nya me me viwoa wɔn la le kɔlialia me dɔ wosi va ewɔ wòti ɖeka megbea wogba ɖo na miame be miatrɔ va miagba asi ata me dɔ ke ele veve ɖe parce que tutu mɔtɔ ko sia ewɔn sugbɔ alo be ela kpe ɖe viwo ti be mate lé kɔlialia me dɔ ele veve ɖe be gbagba va va si ve gbɔ ela kpe ɖe ŋuti bena kɔlialia me dɔ ma le egba si ve gbɔ egba le veve ɖe be wogba trɔ na wòti ɖeka kpe egba si ata ve gbɔ egba va si ata ve gbɔ ela gba kpe ɖe ŋuti bena be kɔlialia me dɔa ela gbe nu ɖe gbɔ ne wɔ PV wogba nana rendez-vous be woava wɔ rappel ye si me le dzi gã mea ela te tɔ te kakaka eƒe ama tɔn ko wɔ dɔn la le donc so eƒe ama tɔn sɔ yina ehiã be eƒe tɔn eƒe tɔn eƒe tɔn ela nɔ si kɔlialia ma bɔ ta amegãwo tsɔ nɔ si mi le dzi. Esiae nye Aƒetɔ Aklamanu Dodzi Abɔta si nyawo gbɔ kpɔla le Polyclinique Tsevie ƒe enumeɖeɖewo. Aƒetɔ Aklamanu ƒe numeɖeɖe siawo dzi míawu wotrɔ ya ƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo ne mi. Hafi míaklã dzo le mia gbɔa, míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne mi agblɔ be woxɔ ayizã kakatia etsɔ va yi le Davie egbea anɔ mission tɔve. Ziɔ nutome sɛntato habɔbɔa de tutuɖo tɔxɛ aɖe etome na telaƒenɔ kple aƒetɔwo le Tsevie. Nu kae nye kɔlialia dɔ eye aleke wòléa amee? Dɔyɔla ɖe nu me. Mide akpe ne miaƒe etoɖo vevie ne miaƒe ewɔnawo. Gaetan Muzu ye nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea nɔvinye Dzidzɔgbe kple ameɖivlo Sylvain woe tsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo na mi. Wotrɔa ne dze dzi ne mia dometɔ ɖe sia ɖe.